Salut. Ok, mbala sorako zegny anao zao ty agnatin'ny YouTube channel teto zegny. Mbala niavanao tery ty tagny koa zegny ty atsika niany zao ty ndraiky zegny. Atsika zegny handray hizaha raha tiantsika. Araka ny affirmation le nalefako agnatin'ny chaîne hitanao zegny izy tsy sary izy e. Fa ilay information agnatiny zegny ny raha important zegny hitandritandrignesanao mi renforcer le paradigme zegny. Paradigme. Ça fait ankamaroanareo na soit anao zio ty zegny mitandregny izy io zegny tonga de mivola tsy possible. Aia ma? Karaha ty zegny fandehana izy. Voalohany zegny araka ny raha nazaventsika zegny subconscientsika mifonctionne à partir ny zaha. Ilay zany volaniko teo igny zegny tsy hoe zaha fa anao koa zegny. Donc zegny amin'ny fotoana zavôlagna zaha igny zegny anao zegny magnampody hoe zaha. Tsy hoe zaha fo fa anao koa zegny. Tsy zaha manokana fo fa anao koa zegny. Donc zegny zaha zio ty zegny tsara. Azonao honogno zegny. Zaha zio ty zegny olo mpanandraha. Anao zio ty bôka za mivôlagna anao mpanandraha zegny mety tsy mino anao. Fa mesa volaniko aminao hoe ino ma ny fanagnan-draha? Ny fanagnan-draha zegny voalohany tsara ho azonao honogno fa voalohan-kariagna fahasalamagna. Karakory zegny anao zio ty mizahazaha zio ty zegny. Ambany amin'ny commentaire io boka hoe est-ce que salama ve anao? Est-ce que tsara zegny anao zio ty sa tsy tsara? Karakory mivôlagna mbala tsara zegny aminareo agny. Aminay varatra ary zegny misy type aroe zegny. Mbala tsara, tsara la tsara e. Misy koa zegny akôrarô, meva akôrarô. Naninareo mbala tsara e. Karaha zay zegny tsabo izy. Izy ka aminareo tamatavy eto zegny karakory. Mbarakaly? Ya, mety mbarakaly donc. Izy ka anao zao ty Tananarivo zegny karakory mivôlagna zegny. Izy ka anao Fianaratsoa karakory. Ampangazahay karakory mivôlagna mbala tsara zegny. Safe atsika agnatin'ny communauté ty zegny mifampizara. Salama va? Salama va ny tena? Tsy haiko, za tsy mahay fa anao mety mahay zegny. Ke karaha zay zegny fandehany affirmation io. Safe izy ka anao zao ty matsikaritry amintsika zio ty zegny misy feon-draha maresaka la mozika isan-karazany zegny. Feona moto regninao isan-karazany. Fa vitsy amintsika zio ty zegny mitandregny feontsika ao agnatiny. Feo agnatiny. Feo mibitsika amintsika ao agnatiny. Zay renforcenao amina paradigme, amina information tianao zegny. Zay zegny antony andifasoko information igny. Atsika zio ty zegny tsendriky misy miaigny zegny loatra. Fa magniry atsika midriky amin'ny conscient, subconscient, désirantsika. Iaignansika, ampodipodintsika agnatin'ny répétition. Ndraiky zisaky izy petraka ho réalité. Efa tsy imagination eky izy io fa ho réalité zegny ka le ziska anao miaigny izy zegny. Donc zegny ndesiko zegny anao zao ty niany atsika andeha hizaha raha tiantsika. Izy ka tianao zegny raha ty niany sôrako anao agnamia zemo ary sôrako koa zegny anao iabone ndraiky zegny amin'ny chaîne ty. Safe za eto zegny mitariky anao magnaboaka le dreaminao zegny. Izy ka managna nofo zegny anao commenter mbanao zegny ino raha raiky fo voalohany tianao imanifestegna amin'ny dreaminao zegny. Safe za hitanao zio ty zegny miala avy an-tragno andeha amin'ny car dealerships. Azao mahay car dealerships. Hitanao zegny izy avy eo karaha ty zegny i raha zegny car dealership zegny. Donc zegny anao zegny misafidy aiza tany fomboanao tany andeha anaovanao vidéo. Fa za tsy asitriko fa aloka za zio ty andeha agny zegny efa nimpodimpody za tary tamin'ny car dealership tary. Fa matahotra zegny tsofitra agnatiny agny. Anao mbala indesy koa agnano visualisation amin'ny grand hôtel 4 étoiles 5 étoiles. Fa matetiky zegny atsika amin'ny raha zegny matahotra atsika hidriky agnatiny ary. Fa iniany atsika hidriky agnatinao. Safe atsika fa nandalo information ny génie script zegny. Ary ato zegny misy namako koa fa nandalo information na génie script zegny. Izy misy raha azo volagnina amintsika aloka atsika andeha zegny.
Tandregna anao zay mika, karakory zegny fahazoanao la information tamin'ny transcript igny zegny. Ino zegny raha nagnova beliefnao tamin'ny fotoana igny? Ya, matomboky anao mazava-njare hely zegny, karakory ma gestinao ty azy? Ya. Yeah. The information I got from the gene script was very incredible. That could change me. Yeah. If you look at me now, like this I am now. You see? Yeah. You will see when we gather. I mean, at the car dealership, because we are going there then to check how much exactly, so that we can buy it. That's it. Yeah. Because of the gene script, it's very powerful, and you can get all what you want. You can easily manifest everything you want by gene script. It works. Okay, that's all for now. But we are going to the dealerships. I think that you following us. Okay, bye bye.